Chandel District leiriba meeyamgi punsi mahing amasung thengnariba awa-ana kaya asi khangna thabak tougadaba local officer Amada district asigi DFO oihangadabani haina Chandel gi Unique Business Association amasung Sulam Business Association na mari leinaba shing pukning chingshillakli hiram asigi matangda loop ani asina punna thadorakpa cherol amana hai Hauzik Chandel gi DFO oiriba Pritam Khetrina Mathang tha March ki tang 38 da thabak tagi pothakraba matung Avijit KV na Chandel gi DFO oirgani haina Manipur lengak na haukiba tang tarukta order ama thorakhiba do akanba maungda yaningde Chandel District asi Manipur gi khwaidagi sothariba district singi manungda amane district asi gi apunba pak chawba se square kilometer lising ani chama oiduna Manipur gi apunba area gi chada 9.3 ko libane District asi da leiriba forest ki apunba pak chawbana chada 4.3 ahum oiduna Manipur gi district tarataruk ki manungda ani suba oina forest khwaidagi yamna leiba district ama oiribade district asi gi apunba missing lising marifudara nipan rom leibagi manungda chada marifutara de lairabagi pankhai makhada leiduna forest ki pothog amadi lawu singu gi thabak tawduna hingbagi lambi oide Forest ki policy soiba amadi atopa maram kayadagi kumja lising ani tara mapandagi lising ani kunmathoi fawda Chandel district ta forest ki lam masi square kilometer nifu humdoi dasmik taruk manga mangkhabane maram aduna lairik haijadaba amadi lairaba miyamga lonely faunaba amadi matam gi oina district asigi miyamna thengnariba awa-ana kaya asi khangna thabak tougadaba local officer amabu Chandel gi DFO Oihanbiyu Mamang da su thengkhang anirakta non-local officer anida Chandel gi DFO oina thaupuram khe matam aduda non-local officer shing aduna meeyamgi apambagi mayokta thabak tawbugi damak ban amadi blockade na chingba tawduna Chandel district tagi halan khibane maram aduna non-local officer Amada Chandel district ki DFO oina ba thorakliba order ase athubada kaktuna Chandel go ningthina khangba local officer Amada hariba DFO gi fam ase sinabiyo Masida paliba lengak asina tabidrabade association ani asina miyam amadi CSO singa loinana makhal makha kayagi khongjang changsilagani haina cherol asina makha tana fundorakle